Aphrangsi neli pen kadokave rat aphan pusitame di kardom deho lapen abangke kadokave rat ta mesalam bujirpo atum. To jongsi mesalam pote pini lamarjan pusitame di puthot pangcheng pon chonang deho. To jirpo atum, non malom abangke di, non malom abangke di, kopi pusi phangkedong chethang arlo non malom di. Lapen abangke adon tin pusitame di phangkedong alam kachethan theke avelo non malom abangke di. An kecho apor lapen abangke monit chingrumlo ta di, hem ihum chingrumlo ta phangkedong alam abangke chethanpo non malom abangke di. Lasi di phangkedong kachethang kodak msi nangchethang ma ke di, kedamtang hala news along a-channel along. Mane inut asarpimar arjo dam ham pulo, mane di hadak msi di phangkedong abangke di nangchethang alam abangke. Inut asarpimar ingcham ne mane kopine edon hem dam ham pulo, mane di hadak pensi monit atum adhok abangke phangkedong tindunlo lapen abangke adhok atum abangke ingcham tindunlo, amatsi di phangkedong nangchethang-i abangke hadak msi di phangkedong abangke nangchethang-ilo alam abangke. Phangkedong abangke di itum bihek chek pen pusitame arjulong bomlo itum phangkedong pupu abangke. Sita phangkedong araje abangke di theklongle pinlang, phangkedong koson one araje lapen abang phangkedong akeng koson one, phangkedong ari koson one lapen abangke phangkedong pu abangke di itum theklongle pinlang real abangke di. Sita la mobile along pine kothai lahai abangke thekdunlong bomle, sita real abangke thekdunlongle pinlang phangkedong abangke. To lasi di phangkedong theklong atum hedi labangso a-video along hedi comment nangji tha phangkedong theklong atum he. Alam abangke thekdunlong lor chini lorle te di lahai abangke di pachethang thedet si keme alam abangke. Alam abangke pachethang thedet si keme abangke lalo, monit atum di phangkedong pote badu ta phere duk alam abangke, aleng the pen chinglok osomar, osomar ong lit onglo, osomar aphan te imthang si chiker ru nangkok ti alam abangke di. To lasi la phangkedong theklong lorle te di lahai abangke pachethang thedet si keme alam abangke di. To lasi di komane phangkedong jongsi ahokpet lo pote hala abang le itum pachethang nangji, hala abang lo pote di itum hedi la abangke itum, la abangke itum chere dun nangpo la abangke di. To lasi di aro isi kachiningri chu abangke lalo, phangkedong kali kalang pusitame di itum hedi risk chenang ne alam abangke, risk chenang ne alam abangke lapulo itum hedi police arideng si hodai ning la abangke. Mane itum kedamtang pusitame itum Karbi Anglong along abangke isi pot, isi pine hedi, isi itum nongnam kedotang lo itum Karbi Anglong along abangke di phangkedong pen ajoine si di. Nangtum pusitame la abangke nangning done mene la abangke di, la abangke di nangtum la abangke kachere nangji ta kenangsot alam abangke di. Phangkedong mate mo-an abangke phangkedong kalidet lason pinak titi mate di. To lasi di nangtum pusitame di komat keneplong atum abangke di nangtum hedi areng hu paso pen lahai abangke pine areng hu abangke paso tame sita hedi lahai abangke klem nangnelo lahai abangke di police arideng si itum hedi hodai nangji alam abangke. Phangkedong mate mo phangkedong kalidet lason ti mate di. To lasi di pini lamarjan abang hedi la-an si kangtonlo, kadokave rat aphan pusitame di. Nangtum labangso a-video abangke che-share che-share non alam abangke phangkedong pu pen mo pine pina det te la ta ili methang si kisi kisak sui la abang ta hedi. To lasi pini lamarjan abang hedi la-an si kangtonlo lapen abangke kadokave rat aphan pusitame di dome thakme kardom lapen abangke next video hedi aro itum chetong chupame nang deho.